Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer srid-agi beddemma n wass-akini n lḥedd 28 nuvember 2021. Neqqim-d akka yid-wen bac kan ad nkumanti, ad nawi kra n wawal ɣef temlilit-akini i yessulin akka, malheureusement, tura di lweqt-akini dɣa, attan d 3 ɣir 5, tura i tessuli temlilit gar la JSK akk d terbaɛt Léopards, donc Léopards dihina di Eswatini neɣ Swaziland n zik. Donc, nenna-yas ad d-nawi awal, texṣer yiwen yiswi ɣer ulac zdat terbaɛt-akini. D iswi i d-wwin yimyuraren n Eswatini di dqiqa, deg uḥric amenzu, di dqiqa tis 21, ma ur ɣliṭeɣ ara. Voilà, malheureusement, xas uraren akken iwata yimyuraren n la JSK, meɛna ur ssawḍen ara ad d-awin iswi, isi ara ɛeddin, isi ara d-égalisin, au moins ad d-égalisin. Malheureusement, voilà, donc, texṣer la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. Pourtant, Mass Ɛmer Swayeḥ iweṣṣa imyuraren n la JSK, yenna-yasen ilaq un bon score, ilaq ad ifak yiwen yiswi ɣer yiwen, neɣ sin yiswiyen ar sin. Donc, akkagi, texṣer la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. C'est pas la fin du monde. Meɛna, akka, lexṣara qerriḥet, surtout ɣef les supporters. Ad d-iniɣ kan, ad d-awiɣ kan kra n les renseignements akkit d acu, amek i d-tella temlilit-akini tamezwarut, wid d-yekkan di temlilit-akini, wid i d-ikecmen, umbeɛd llan-d les remplaçants, bien sûr, ikcem-d Sidi Ṣaleḥ, Karrum, Ben Zayed, Dumbia, Buḥkak, Ben Ɛebdi, El Ɛurfi, Meddan, Ɣanem, Ben Sayeḥ akked Harun. Voilà. Donc, normalement, tarbaɛt n la JSK ur tesɛi ara aɣbel les blessés, ur tesɛi ara kra n uɣbel ladɣa annar, yenna-t-id am Ɛmer Swayeḥ, ama d Ɛmer Swayeḥ, ama d Karim Ziani, nesla-yasen, wwin-d awal ɣef wayakini, nnan-d annar d lɛali-t, la qualité de la pelouse d lɛali-t i la JSK. Malheureusement, ur ssawḍen ara, ɛla ḥsab akken i d-nefhem isallen i ɣ-d-yewwḍen, imyuraren n les Léopards, akken kan wwin le but, regroupin en défense, c'est une tactique, xeddment-tt trebbuyaɛ, akkenni, yezmer lḥal ad tt-ɛiwdent dakini, imi ara d-uɣalen ass n 5 décembre i d-iteddun. Donc, voilà, texṣer JSK akkagi, ass-akini, donc, dihina, llant-d, ffɣent-d kra les images, nenna-yas quand même ad tent-id-nkumanti, tamezwarut, imahat d takini, deg yimyuraren n la JSK, anda i d-beggnen belli atnad ar tama n nniccaṭ, imi yewweḍ leɛfu Rebbi baba-s, u netta atan dihina. Donc, voilà, c'est un bon geste, ɛla kulli ḥal, d lɛali, akkagi ad bedden ɣer tama n nniccaṭ, bien sûr. Tella diɣenni dqiqa n tsusmi dinna ɣef ṛṛuḥ n baba-s n nniccaṭ, akked diɣenni amyurar iɛeddan di la JSK, un buteur, ad twalim, ma ixuṣṣ le buteur, ma ixuṣṣ win ara d-yettawi amenṭag neɣ amek i s-qqaren, ma ixuṣṣ, ixuṣṣ kullec i terbaɛt. Kufi, Arezqi Kufi, ad t-irḥem Rebbi, yewweḍ leɛfu Rebbi s d iḍelli, yenḍel iḍelli dakini di Tizi Uzzu, aṭas n wid i d-iḥeḍren lǧanaza-ines, bac ad s-rren tajmilt, nwala aṭas n yimḍebbren iqdimen n la JSK, aṭas n yimyuraren i d-iruḥen, rran-as tajmilt, ḥeḍren-d lǧanaza-ines u ttṛeḥmen ɣef ṛṛuḥ-is. Voilà, donc, d acu i nezmer ad t-id-nini dihina di Eswatini, di temlilit akini i d-yellan. Donc, d-nini, ɛla ḥsab isallen i d-yewwḍen la JSK, acḥal d abrid tessaweḍ bac ad égaliser, mais malheureusement ulac iswi, ulac iswi, dɣa teqqim akkenni. Tura fetḥeɣ le micro ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-commentim ɣef temlilit akini, asawaḍ ɣur-wen. Donc, voilà, ttwaliɣ dihina Munir Cikur, ruḥ, rbeḥ. Tesɛiḍ ara d acu ara txedmeḍ dagi yid-neɣ. Voilà. Ad d-nini, malheureusement, atnad leɛbad ur tturebban ara. Munir Cikur, akka i d isem-is, voilà, ur yetturebba ara, ur yesɛi ara ttrebga, am qjun ma yeffeɣ-d berra, aqjun, iqjan d-yettlalen berra, akkenni ula d netta, Munir Cikur. Voilà. Ad d-tawiḍ yir awal akkenni ɣef yimdanen, ur ilaq ara. Donc, d aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, déjà, ciṭuḥ akkin i d-nettawi akka, imir ad d-neɣli d warraw n leḥram am wikini, d acu i tebɣam ad d-nernu? Déjà, ayakini yettpusi-yaɣ ciṭuḥ, ciṭuḥ, imahat ad neḥbes, c'est une question de jours peut-être, ur neẓri acḥal ara neqqim. Donc, llan akka iḥraymiyen am wikini, ur nezmir ara ad nkemmel lxedma. Bien sûr, la JSK, ad s-nini, ncallah ad tkemmel, daymen ad d-tufrar, ad tessefraḥ le public-ines, wid s-iḥemmlen, les supporters-ines yellan di mkul tamurt. U les supporters n JSK, am wid n Real, n Barcelone, n Manchester, akk d tiyaḍ nniḍen. Xas texṣer, texṣer-d yiwen yiswi ɣer ulac, meɛna iban, ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-yewwḍen sya u sya, wid iḥeḍren dinna, ssawḍen-aɣ-id lexbar belli tarbaɛt akini ur teǧhid ara mliḥ, meɛna tesɛa la tactique yessawḍen bac tewwi-d iswi i terbeḥ. U diɣenni, d acu ara d-nini, c'est que nekkni la JSK ar tura ixuṣṣ-itt un vrai buteur. Imi ara ttawḍen ar dihina, ad awḍen ar les buts, tiswiɛin ad iruḥ bac ad yewwet kan s uqejjir-is, ad yenneɛwaj uqejjir-is. Yella kra, yella kra, d lɛilm neɣ mačči d lɛilm, ur neẓri ara amek. Donc, voilà, tfuk temlilit, yiwen yiswi ɣer ulac i texṣer la JSK, mais c'est pas la fin du monde. Imahat di temlilit tuɣalin ara d-yili ass n 5 décembre dagi deg unnar umenzu n novembre, imahat la JSK ad tḥerrek tarbaɛt akini. Ad nexdem kan une précision, tarbaɛt akini, imyuraren akini akkit, llan wid iqeddcen mliḥ, llan wid yellan déjà uqbel di la JSK, llan wid i d-recrutin deg unebdu akini, donc ad yili yeṣɛeb bac ad xedmen les automatismes i 3 chur. C'est impossible ad tessaliḍ une équipe compétitive di 3 chur. D lmuḥal. Bon, malgré ça, ssawḍen rebḥen tarbaɛt-nni n les FAR n Maroc. C'est exceptionnel, mais c'est déjà ça. C'est, ssawḍen, ncallah ad kemmlen, u ad tarbaɛt akini, u ad ɛeddin les poules. S gar yimir ad d-kecmen wiyiḍ, ad engagin wiyiḍ, ma yekkes weɣbal akini n zzelfani, lexlaṣ-is d wayen nniḍen, anda tezmer ad tengaji la JSK. Voilà, iɣeblan ɣef la JSK qwan, mačči d yiwen. D leɛǧeb amek tarbaɛt n la JSK tbedd, mazal-itt tbedd, tettkemmil akkagi s iɣeblan sya u sya, ḥaca win ara tt-yawin lhawiya, akken qqaren s taɛrabt. Ur neẓri ara amek. Nekkni neḍmeɛ, bien sûr, wid akk iḥemmlen tarbaɛt akini ad kemmlen, ad ttazzalen fell-as, ad xedmen lwaǧeb-nsen. Ur ẓriɣ ara ma yella wi bɣan ad d-issiwel, aql-aɣ nefteḥ. Normalement nefteḥ. Ur ẓriɣ ara, ɛni rriɣ-t silencieux? Ur ẓriɣ ara. Non. Non, ulac silencieux, donc tzemrem ad tessiwlem. Walaɣ dihina Meẓyan yenna-d la JSK elle a bien joué, dommage, mais toujours pas trop tard, ils peuvent revenir, inchallah. Mohamed Ameziane diɣen yenna-d c'est par le silence et le mépris qu'il faut répondre à ces mal élevés. D ṣṣeḥ, d acu ara k-id-iniɣ, yiwen ccmata qqaren-as Munir Cikur, ikcem-d kan yeqqar-d yir awal, c'est malheureux, voilà, donc ilaq ad s-t-id-sfehmeɣ akkagi en direct, ilaq ad t-iẓer belli nekk ḥesbeɣ-t d aḥraymi. Voilà. C'est bon, yeɛni, ad s-tfehmeḍ yiwen d acu-t, parce que netta yiwet-d syin, nekk ad s-rreɣ syakini, ad ifhem iman-is d acu-t, xaṭer nekni wulfen akka ad d-kecmen, ad d-qqaren yir awal. Qqaren ur ilaq ara ad as-terreḍ, non, ilaq ad as-terreḍ bac ad yefhem iman-is d acu-t, ulac d acu ara yexdem ɣur-neɣ. Tura ma d lkerh, nekni ur nesɛi ara lkerh, ur nettruḥ ara ɣur-s, mais ma iruḥ-d ɣur-neɣ ad yessefsad, ur t-nqebbel ara. Voilà, ad ɛiwdeɣ une dernière fois. Ad d-iniɣ kan la JSK texṣer yiwen yiswi ɣer ulac, zdat terbaɛt Léopards. Ur ẓriɣ ara ma yella zemreɣ ad d-awiɣ les résultats nniḍen n la Coupe de la CAF, axaṭer ass-agi ad d-tili ula d la JS Saoura ad turar. Ur ẓriɣ kan ma di lweqt-agi ara turar neɣ xaṭi. Ayen ttwaliɣ kan, la Coupe de la CAF, Zamalek terbeḥ 4 yiswiyen ɣer ulac zdat n Tusker. Voilà. Muɣliṭ, waxaṭi d aqdim wakini, surfet-iyi, ass-akini, les matchs i yuraren ass-akini, d Simba. Simba texṣer deg wakal-is 3 yiswiyen ɣer 1. Mamelodi Sundowns terbeḥ 2 yiswiyen ɣer ulac zdat Maniema Union. L'US Tunis terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac zdat Al-Ittihad. Ɣelṭeɣ dagi, yeɛni. Surfet-iyi wakini, waqila mačči d, c'est d iqdimen, d iqdimen wikini, ha. D iqdimen, surfet-iyi, ttesyiɣ ad d-afeɣ dakini. Octobre, awa, d iqdimen wikini, d iqdimen, d iqdimen, surfet-iyi, la Ligue, mačči la Ligue des Champions. Coupe de la Confédération, la Coupe de la Confédération, surfet-iyi dqiqa, ad t-id-nessali, normalement, Coupe de la Confédération. Novembre. Voilà. 28 novembre. Et ur d-ffiɣen ara, ur d-ffiɣen ara les résultats. Men ɣir, donc, Léopards yerbḥen la JSK 1 yiswi ɣer ulac. Timlilit Tusker akked CS Sfaxien tfuk 0 ɣer 0. Ma d tiyiḍ mazal ur d-tban ara. Timlilit n Hearts of Oak akked la JS Saoura attan 0 ar 0, tura kan i tebda. Di lweqt akkin i dɣa i tebda. Donc mazal ad d-nuɣal akkit les résultats, ad ten-id-nawi, imahat deg yiḍ akini, imi ara d-nexdem un point de situation deg yiḍ akini, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Voilà, yenna-d hina Massinissa, yenna-d la majorité des joueurs, ils étaient remplaçants en championnat et ils sont pas compétitifs. Yezmer lḥal, la ma zemreɣ ad ak-id-iniɣ, Sido Galaxy yenna-d azul, c'est un score piège pour le match retour. C'est possible, d ṣṣeḥ, voilà. Meẓyan, nniɣ-awen, yenna-d, La JSK, elle a bien joué, dommage, mais toujours pas trop tard. Mais il n'est jamais, il va dire, il n'est jamais trop tard pour, voilà, bien sûr, pour bien faire, pour revenir, inchallah. Tanemmirt-nwen, wid i d-yeqqimen yid-neɣ di srid akini, neḍmeɛ, bien sûr, neḍmeɛ la JSK deg le match retour, inchallah, ad tqeɛɛed, ad tuɣal, surtout, bon, yebɛid aṭas, le 5 décembre. Donc, yezmer lḥal ad tuɣal avec un meilleur score, u ad tqualifier, 1-0, c'est pas la mer à boire, akken qqaren. Yezmer lḥal diɣenni, lexsara-agi tella-d imi yebɛed umecwar anda ruḥen 13 n sswayeɛ deg yigenni, di tmesrifegt, rnu-yas dinna deg umkan diɣenni par bus ɣer umkan ar Manzini, imi ruḥen ar Manzini, ruḥen s le bus ssaɛa d nnefs, 14 n sswayeɛ d nnefs, c'est un long parcours, c'est normal ad yili leɛtab, c'est normal les joueurs ur xeddmen ara vraiment un score exceptionnel. Ayen nefhem kan, annar d lɛali-s, ur tesɛi ara, la JSK ur tesɛi ara des blessés ara tt-iqellqen. Donc, wid yellan bac ad d-ikin, wid i d-recrutin deg unebdu-yakini neɣ wid yellan uqbel, llan akkit en forme. Yella-d leḥzen akini, bien sûr, n ccaṭ. Voilà, ad s-d-ifk Rebbi ṣṣber, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is akkit, u ad irḥem Rebbi baba-s, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Tameddit akini, deg yiḍ akini, ad nxeẓret ɣer wanda yessaweḍ akkit wayakini, tirebbuyaɛ nniḍen ara d-yikin, i d-yettikin akkagi tura ar wanda ssawḍent, bien sûr. Voilà, d aya kan ara wen-id-iniɣ. Ma tebɣam ad tessiwlem, ad sawaḍ ɣur-wen, yefteḥ le micro. Ma tebɣam, ma yella wi bɣan ad d-yessiwel, ad qqimeɣ ad rnuɣ ciṭuḥ. Mulac, ad newwet, ad nɛeddi. Tanemmirt-nwen. Uqbel kan ad nruḥ, ad wen-id-sekneɣ ttṣawṛ akini n udfel i d-tettwalim ɣer deffir-i, d ttṣawṛ d akini i tama Iferḥunen i d-ffɣent ttṣawṛ akini, surfet-iyi, ad wen-tent-id-sekneɣ. Yuɣal-d usemmiḍ d akini di Tizi Uzzu, i tmurt n Leqbayel, akka d-tettwalim, yewwet wedfel di tama Iferḥunen, donc yewwet deg idurar surtout, yewwet wedfel. D akini, amkan akka i d-tettwalim di Micli neɣ Ɛin Lḥemmam diɣenni, myeqraben, d imekwan yemqaraben, Voilà, d acu, peut-être nniɣ-as ad d-nawi awal fell-as quand même. D adfel, yuɣal-d udfel di tamiwin ɛlayen n tmurt. Tettwalim-d système-inu yeɛya cwiya, i yi-d-icebba Rebbi, les images ur d-tteffɣent ara akken iwata. Ur ẓriɣ ara acuɣef, ma yella d le système. Yekfa lmatch, ttwaliɣ deg-ina Inigo Salvatore, yenna-d acḥal yekfa lmatch. Yekfa lmatch yiwen yiswi ɣer ulac, texṣer malheureusement la JSK 1-0. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Ad nini kan diɣenni, ass-akini tella-d, tewwet zenzla, tewwet zenzla di tama n Xerraṭa, lwilaya n Bgayet, tewwet ṣṣbeḥ-akini ɣef ǧwayet 10 ɣir 10. Donc tewwet yiwet zenzla n 4.0 sur l'échelle de Richter, à 5 kilomètres au nord-est de Xerraṭa, ɛla ḥsab akken i t-id-yewwi le CRAAG. Le CRAAG, c'est le centre de recherche astrophysique, et cetera. Donc, et géophysique, tmurt n Lezzayer, d netta i yettabaɛen akkit timsal-akini, la météo, yettabaɛen, yeɛni, zzenzlat imi ara d-ilint. Donc, voilà, acḥal-agi tettezzi, ass n 24 novembre tewwet di tama n Blida, Icriɛa, tama n Blida, 3 ticcert 5, donc, sur l'échelle de Richter. Ass n 17 novembre tewwet di Cap Carbone, lwilaya n Bgayet, à 31 kilomètres au nord-est de Cap Carbone. Ass n 29 octobre tewwet di tama n Ǧebbahiya, di lwilaya n Bwira, 3,2 sur l'échelle de Richter. Ass n 18 octobre tewwet i tikkelt nniḍen di tama n Cap Carbone, 3,1 sur l'échelle de Richter. Ǧayd ara mliḥ, mais akkagi, zenzla, zenzla, tettxewwif, bien sûr. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-nawi akkagi tura. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ken-id-mlileɣ i tedwilt n yiḍ akini, anda ad d-nawi les commentaires, ad d-nawi diɣenni les réactions n yimḍebbren n la JSK, wid yerzan ar dinna, Swayeḥ akked wiyiḍ, imi ahat ad ten-id-tessufeɣ la communication n la JSK. Malheureusement, système-inu ur ilaḥ ara mliḥ, il vaut mieux que j'arrête. Tanemmirt-nwen, ar tufat.